Karai mungga ganghkau punra kaw nna, nu wa hpunau ni hte hkrum tsup lu ai majaw, kabu myit dik nga ga ai. Myit ai kaw du u ga, maw ai lam byin u ga, hkrung ai mungga kabu hpa shiga hte kalang bai wenyi n-gun atsam jawm la ga. Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya dai ni kalang mi bai Mahte kabu gara shiga laika, daw kaba 4 kaji 2 hte 4 lapran kaw rawng ai mungga kaw mahta nna anhte wenyi myit n-gun jawm la ga. Mungga ga baw hpe, mungga hta hkrung nga ga, ngu ai ga baw hpe la da hku re. Chyum daw hpe hti na re, Mahte daw kaba 4 kaji 2 kaw na 4. Ya shani 40 ya shana 40 na tup shi lusha gam ai hpang kaw si wu ai. Shaloi dai gunglau ai wa, shi kaw du nna, nang Karai Kasang a kasha rai n yang gaw, ndai nlung ni hpe muk tai u ga, tsun u, ngu wu ai. Shi mahtang htan nna, masha gaw muk hte sha hkrung nga lu ai n rai, Karai Kasang a n-gup hta na pru ai mungga nlang hte hte hkrung nga lu na ra ai, nga nna ka da nga ai, ngu wu ai. Ndai mungga gaw Madu Yesu Hkristu hkalup hkam la ngut ai shaloi, Kawa Karai Kasang a shagrau tsaw la ai hpe lu la ai shani kaw nna, hkrit tsang hpa agung alau hkrum ai hte seng ai mabyin kaw na pru wa mungga re. Ndai mungga hta anhte myit mang shachyaw nna sharin la mai lam ni gaw, kaning re aten masa hta, Karai mungga hta n hkrung ai ngam ma chye ga ta ngu ai lam re. Dai gaw langai anhte myit nu lam gaw, shagrau tsaw hkrum ai arawng aya lu ai aten re. Amyu sha ni gaw arawng aya lu aten, majan pa pyi n mai sa nga, grai sadi ra ngu nna aga dingsa pyi nga lam hpe chye lu ai. Anhte Hkristan ni kalang lang nawku hpung, uhpung uhpawng ni hta shagrau tsaw hkrum ai shaloi mungga hta n hkrung ai sha, chye chyang kawng tsaw mat ai lam byin chye ai ngu hpe myit dum na matu re. Lahkawng gaw magam bungli ningnan hta tsap wa ai, arawng aya magam bungli ningnan galaw hpang ai, shatsam hkrum ai re ai shaloi, tinang rai lu nna, dai lam ni hta tsap lu ai, ngu ai myit hte tinang ra ai hku dawdan galaw sa wa ra chye ai lam ni, dai majaw mungga hta n hkrung ai, ngu ai kumla, dai kaw e wa mu lu re. Masum gaw Karai Kasang hte grai ni ai zawn, pa wa grai hpring ai zawn nga ahkying aten, n dum shami Yesu a myit hta rawng ai zawn, nlung hpe muk shatai dat lu ai, ngu ai baw, anhte kaw rawng wa re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw nlung hpe muk n shatai. Yesu muk n shatai timung, anhte gaw Karai Kasang pyi n lawm ai sha, lam shagu hpe tinang dang di lu ai zawn nga hkam sha wa ai. Dai gaw mungga kaw hkrung ai kumla n re, ngu ai hpe myit dum lu na matu re. Mali kaw gaw yak hkak kyin tut kawsi hpang gara wa aten rai nga ai. Shinggyim masha gaw yak hkak ai hte, tsinyam tsindam hkrum wa shaloi hparan na matu, kyin tut wa shaloi lai kau lu na matu, kawsi hpang gara re aten hta jahkru la lu na matu, hpa tim galaw dat dawdan dat re lam ni byin chye ai hpe shadum nga ai re. Ndai zawn re lam hpe myit dum ai hte mungga hta hkrung nga lu u ga matu, Yesu gaw, shinggyim masha gaw muk hte sha hkrung ai n re, mungga hte hkrung ai re, ngu nna sharin ya ai lam gaw dai re. Kaja nan mungga hta she hkrung chye na matu Yesu shadum ai lam, ndai mungga Mahte daw kaba 5 kaji 13 hta mung dai lam hpe mu lu ai. Dinghta aga a jum rai mi nga myit dai, jum a manu namnak rawng nga jang gaw, akyu rawng ai hte hkrung nga. Ga zawn mungga ngu gaw jum ngu ga, shum ai ngu gaw hkrung ai ngu na sawn la ga. Dai jum mahtang hkawng mat jang, mungga n rawng mat jang, kabai kau nna, kabye kau ai hte, hpa asung mung n shawng ai, n hkrung mat ai, hpa asung mung n shang mat sai, ngu mayu re. Bai anhte sharin la mai kasi langai mi gaw Yawshu kaw na re. Tara jahprang laika daw, tara agyi laika, daw ba 2 kaji 7 hta, Yawshu gaw shi a Karai Kasang a man asak hkrung ai ladaw tup hta, Israela amyu sha ni a man e mung, hpang hkan ai ni langai hkrai a man e mung, shingdep shingtau ni yawng a man e mung, prat tup Yehowa hpe jaw jau ai, mungga hta hkrung nga ai, woi awn ai, ngu hpe mu lu ai. Dai gaw tara agyi laika daw ba 2 kaji 10 hta gaw, Yawshu hpe dep dat ai ni yawng gaw, kaji kawa ni a makam hpe mung, amyu sha ni a makam lam yawng hpe mung, Karai Kasang hpe mung atsawm chye ma ai, ngu ai re. Tsun mayu gaw, Yawshu gaw mungga ngu ai jum tai ai a majaw, shi hpe dep hkap mu dat ai ni yawng mayawng mung, Karai Kasang a mungga jum hte shum nga, hkrung nga ni tai ai ngu hpe, ndai gaw sharin la lu hku re. Dai majaw, dai ni anhte mung Hkristu sharin ya ai gaw, anhte hkrung nga ga ai gaw, arawng aya, shagrau shatsaw ai, shakawn shagrau ai hta hkrung nga ai ni n re ai, tinang a atsam marai, arawng hpa wa, galaw lu, galaw sha chye ai majaw hkrung nga ai n re, Hkristu a mungga hte hkrung nga ga ai, Hkristu a mungga hta akyu rawng nga ga ai, namnap hpring nga ga ai, ngu re. Dai majaw anhte nlang mungga hta sha hkrung nga ga law, ngu na n law n de mi n-gun jaw let hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.